Mano sagalo niniak mama nan gadang basa batuah ulu adai pangkalim bago urang nan cadiak candokio lagi jo arif bijaksana nan mabagam sako adai nan manarimo titah nabi alif ulama cadiak pandai suluh bendang dalam nagari pagaran kokoh dalam kampung sarato ibu dan jo bapa budo kandung limpapeh rumah nan gadang ipa jo bisan dun sanak jo handai tolan sarato hadirin sekalian. Di hari seharinan ko sanangnya hati ndak kapalang, sanangnya batin ndak tahinggo. Apa musabab karanonyo mancalik marapulai jo anak daro duduk basandiang baduo di palaminan nan tan cintu. Apa mukasoi dan kandak pakai kita bersama doa jo restu nan kami pintu sakinah mawadah warahmah itu harapan kabake marapulai jo anak daro. Bapak ibu dun sanak kasadonyo disusun jarinan 10 ditakwakan kapalonan 1 sambah kita kepadonan ilahi mari kita berdoa bersama ambo bacokan dari muko diaminkan dun sanak kasadonyo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasadina wa ziyadatan fil rizqina وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم يا عفو كريم تحبنا فاعف عنا يا كريم. اللهم إنك عفو كريم تحبنا فاعف عنا يا رحيم. اللهم إنك عفو كريم تحب عنا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب الدنيا وقنا عذاب القبور وقنا عذاب المحشر وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.